Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. 1000 hnyangx jiex doz daaih benx dauh baamh mienh, Yesu mingh mengh zaangc Diex nyei hnaangx. Cing-nzengc nyei Ziouv jiex daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Yesu siex jienv ganh nyei maengc, Ziouv hnamv mbuo. Yesu zoux nyei gong koi nqoi tin-dorngh mbuo nyei maengc. Haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx nduqc dauh Yesu nyei ziangh haih mietc yie nyei zuiz duqv nzengc. Kungx gan Yesu mingh haih taux tin-dorngh. Ziouv hnamv mbuo, yie nduqc ganh zuqc bieqc kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh laengz daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouc nyei Ziouv. Kungx sienx Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Kungx Yesu nduqc dauh maaih goiv yienc. Singx Lingh dorh mbuo yangh horpc zien leiz nyei jauv, mbuo ziouc maaih orn-lorqc baengh orn. Njien-youh hnyouv Yesu zoux nyei gong koi nqoi tin-dorngh mbuo nyei maengc. Haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx nduqc dauh Yesu nyei ziangh haih mietc yie nyei zuiz duqv nzengc. Kungx gan Yesu mingh haih taux tin-dorngh. Ziouv dorh mbuo, yie nduqc ganh zuqc bieqc kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh laengz daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouc nyei Ziouv. Yiem tin-dorngh jiex taux baamh gen, guangc jienv njang-laangc benx dauh baamh mienh, weic oix njoux lungh ndiev maanc mienh. Ninh siex maengc weic zuoqc mbuo zuiz-mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh, Yesu Giduc, heuc mbuo sienx ninh, zipv ninh zoux Ziouv. Mbuo laanh laanh mienh goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Yesu dov benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv. Ih hnoi lomh nzoih sienx Ziouv, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz. Yesu se dongh haaix dauh? Mbuo nyei hoc-dauh hnangv nor, da'nyeic ginc dau nyei waac, Yesu se Giduc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, Maako Sou 8 zaang 27 yiemc taux 29 yiemc. Mark chapter 8, verse 27 to 29. Yesu se dongh haaix dauh? Da'nyeic ginc orqc, mbuo hoqc taux Yesu se Giduc. Dau nyei waac hnangv nor, Maako Sou 8 zaang 27 yiemc mingh taux 29 yiemc. Mbuo koi mbuo nyei Ging-Sou daaih, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou orqc. Maako Sou 8 zaang 27 yiemc mingh taux 29 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Jiex mingh, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh nyei fiuv laangz. Gan jauv mingh wuov zanc, Yesu naaic sai-gorx mbuo, Mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv benx dauh douc waac mienh. Yesu naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Bide dau, Meih dongh Giduc wuov dauh. Ih hnoi yie naaic taux mbuo hnangv Yesu naaic taux ninh nyei sai-gorx mbuo nor. Mv zeiz mienh gorngv, mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh oc. Mv baac meih mbuo ni, meih mbuo gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Yesu zoux haaix nyungc bun mbuo? Yesu zoux haaix dauh, zoux haaix nyungc bun mbuo naaic, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh, mbuo hnangv wuov nor sienx ninh, mbuo hnangv nor ziangh weic ninh. Se gorngv ninh zoux Ziouv, ninh zoux Njoux Ziouv, mbuo ziouc ziangh hnangv nor zieqv duqv. Zoux nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx gapv zunv daaih buoqc zaangc meih. Yie mbuo baaux nzung longc yie mbuo nzuih. Ih zanc yie mbuo longc yie mbuo m'normh buoqc zaangc meih weic muangx meih nyei waac. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh mouz laanh mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv fai ninh mbuo muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, haih ziangh ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo ih ndorm. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo Njoux Ziouv, yaac zoux yie mbuo Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Se gorngv Yesu naaic mbuo oc, Yesu naaic mbuo, mbuo hnangv haaix nor dau? Hnangv ninh naaic ninh sai-gorx nor, meih mbuo gorngv ninh dongh haaix dauh? Ninh zoux haaix nyungc bun mbuo? Simon Bide ninh gorngv, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv nor mbuo hnangv nor dau oc. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, Haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux ninh naamh nyouz oc. Meih mbuo sienx Yesu Giduc nyei fai? Hnangv nor, yie naaic gaax mbuo, mbuo sienx mv zeiz gorngv sienx taux nyei aqv, mbuo gengh sienx nyei fai? Corc Yesu naaic gaax mbuo haaix dauh, weic zuqc haaix nyungc yie hnangv nor naaic taux mbuo? Weic zuqc maaih setv mueiz nyei ziangh hoc maaih deix mienh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Hnangv nor heuc ninh zoux Ziouv nyei. Mv baac Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv haic nyei mienh, leih nqoi ninh. Zoux mbuo ziangh mbuo zoux nyei maengc naaiv benx mbiuv taux gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv fai mv zoux Ziouv. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu se singx Dorn oc, doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Ninh zoux Njoux Ziouv oc, caux zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv caux zoux Ziouv oc. Wuov zanc nor mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Yesu, mbuo ziouc hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Yesu oc, mbuo hnangv nor buoqc zaangc ninh. Mbuo hnangv nor sienx Yesu, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Maaih deix mienh sienx Yesu daaih, ninh mbuo buatc duqv Yesu naaic, ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv. Ninh mbuo sienx Yesu naaic, ninh mbuo sienx daaih haaix jangx zunc Yesu nyei mienh. Da'hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zunc zienh nor, ninh mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc ninh mbuo zunc zienh nor. Ih zanc ninh mbuo sienx Yesu daaih, ninh mbuo daaih laaic duqv nor, tov Ziouv bun naaiv bun wuov fai, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Dongh nyungc sienx oc. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu se zoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, diemv-diemv qiex mbuo maaih weic ninh. Mbuo ziangh nyei nyungc, mbuo zoux nyei nyungc weic ninh. Hnangv nor mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei maengc ganh nyungc nyei. Wuov nzunc hnoi oc, hnangv Lugaa Sou 6 zaang 46 nor, Yesu gorngv, mbuo hnangv nor heuc ninh. Mbuo hnangv nor heuc ninh oc, mbuo heuc ninh zoux Ziouv. Mbuo gengh bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mv zeiz gorngv benx waac-nzamc, mv zeiz gorngv goiv gorngv benx waac hnangv nyei eix leiz aqv. Weic naaiv mbuo nzauh jienv oc, Yesu gorngv heuc jienv Ziouv aac, Ziouv deix oc, mv zeiz dauh dauh duqv njoux, mv baac kungx dongh ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux deix. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc maaih mbiuv oc, mbuo ziangh nyei maengc naaic. Janx nyei waac gorngv mbuo nyei doctrine, mbuo sienx nyei oc, mbuo nyei belief, mbuo nyei sienx nyei jauv oc, oix zuqc doix-diuc mbuo nyei behavior. Mbuo nyei belief naaic oix zuqc reflect on mbuo nyei behavior. Naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx nyei jauv naaic oix zuqc doix-diuc dongh mbuo zoux nyei sic. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic doix-dekc taux Tin-Hungh. Naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mv sienx, yaac mv zeiz gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh mv gunv mbuo mi'aqv oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'yietv mbuo mangc taux Yesu Giduc se doz benx dauh baamh mienh. Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se Giduc. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Yesu Giduc ndaangc ninh maaih baamh mienh nyei sin oc. Ndaangc doz benx dauh baamh mienh, ninh daaih yiem nyei oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh se benx Tin-Hungh. Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc doz. Doz, mv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv Yo^han fiev nyei kuv fienx naaic, doz naaic gorngv zuqc Yesu Giduc oc. Giduc nyei eix leiz naaic se Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh, daaih njoux mbuo wuov dauh. Naaiv hnangv nor, Yesu Giduc doz ndaangc ninh benx doz, benx dauh baamh mienh, ninh daaih yiem nyei oc. Yesu Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh daaih yiem nyei. Zungv yiem nyei doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu ninh mengh nyei gorngv taux ninh se Tin-Hungh nyei Dorn. Yo^han Sou 10 zaang 30 yiemc ninh gorngv, Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Yesu Giduc naaic mv daan hnangv ninh zeix nyungc nyungc, bun cing gorngv ninh naaic benx Tin-Hungh Singx Dorn wuov dauh. Naaiv hnangv yaac mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix mbuo zungv daan naaiv pou-tong nyei doctrine hnangv, mbuo zungv bieqc hnyouv oc. Mbuo gorngv Tin-Hungh joux waac mbuo laaic gorngv Singx Diex. Tin-Hungh joux waac maaih eix leiz gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ninh mbuo gorngv taux Yesu oc, Singx Dorn. Naaiv Ging-Sou maaih ziex yiemc ninh gorngv mengh nyei oc, ninh gorngv ninh caux Zaangc Diex daaih dongh wuov dauh. Mv daan hnangv, mbuo buatc lorqc Ging-Sou ninh gorngv jienv gorngv mv gaengh Tin-Hungh naaic ninh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh. Yo^han Sou 1 zaang 3 yiemc gorngv, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv zeix daaih. Weic naaiv mbuo baaux nzung oc, Ziouv zeix Ziouv zuoqc nor, Ziouv zeix mbuo baamh mienh daaih. Daauh doix mienh mv muangx Tin-Hungh waac, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz. Tin-Hungh laengz jienv oc, oix bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Wuov zanc hnoi Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh Yesu Giduc oc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax 2000 hnyangx jiex daaih, da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, ninh njoux mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh laengz jienv cuotv daaih hnangv nor bun mbuo mangc taux. Yesu doz Singx Dorn oc, weic haaix nyungc oix zuqc benx dauh baamh mienh? Zoux haaix nyungc Yesu oix zuqc benx dauh baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh oc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh oc? Weic zuqc ninh oix zuqc zuoqc mbuo mienh oc. Mbuo jangx jienv daauh doix mienh Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Mv zeiz gorngv mbuo zoux zuiz hnangv, zeiz oc, mbuo maaih zuiz juoqc setv, zuiz fiem-fingx. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zoux nyei zuiz, mbuo yaac dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn daaih zuoqc mbuo. I^saa^yaa Sou 53 zaang 5 yiemc hnangv naaiv gorngv, Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun. Yesu weic mbuo zuqc mun oc, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. I^saa^yaa Sou 53 zaang 5 yiemc. Yie gorngv mbuox mbuo, Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu zuqc mun bun mbuo duqv longx. Mv dauh Tin-Hungh, mv dauh Yesu naaiv hnangv nor, ninh benx doz, ninh zeix mbuo daaih. Mv baac mbuo baamz zuiz, ninh aengx daaih zuoqc mbuo. Hnangv mbuo baaux mv diuh nzung nor, ninh zeix mbuo daaih, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Zorngv mbuo zieqv duqv naaiv nor, hnangv mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc, hnangv nor fongc horc mbuo nyei maengc oc, bun ninh. Naaiv jienv nyei yiem Yesu ninh ganh gorngv, Yie maiv zeiz daaih weic oix fu-sux mienh fu-sux yie. Yie daaih weic fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Naaiv mbuo buatc Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc. Yesu daaih naaic mv zeiz gorngv bun mienh fu-sux oc. Yesu daaih naaic ninh daaih zuoqc mbuo. Da'yietv nzunc ninh daaih zuoqc mbuo, da'nyeic nzunc ninh daaih dorh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh caux ninh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Yesu ninh hnangv nor zoux, ninh benx baamh mienh weic zuqc ninh zuoqc mbuo. Weic naaiv Tin-Hungh oc, ninh dorh, Ging-Sou gorngv yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 8 yiemc, weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor nyei. Yesu hnangv haaix nor benx dauh baamh mienh? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yesu Giduc benx dauh baamh mienh yiem yietc dauh m'sieqv dorn dongh mv gaengh hiuv duqv jiex m'jangc dorn. Naaiv gengh mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Maa^li^yaa oc, mv gaengh hiuv duqv jiex m'jangc dorn, haih maaih dauh dorn daaih. Doz bun ninh oc, Singx Lingh bun ninh oc, hnangv nor maaih dauh Yesu Giduc cing-nzengc nyei oc, mv hnangv mbuo nor. Zorngv mbuo oc, maaih die nyei mienh oc, maaih dauh, m'daaih maaih zuiz juoqc setv oc. Mbuo buatc fu'jueiv faix nyei hlo daaih mv maaih dauh zuqc njaaux zuqc ninh mbuo gorngv-baeqc. Mbuo zuqc njaaux ninh mbuo gorngv zien hnangv, ninh mbuo faix ninh mbuo haih gorngv-baeqc nyei. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv mbuox ninh mbuo zuqc njaaux ninh mbuo gorngv zuqc ninh mbuo zuqc pienx fai pien fai zoux doqc mienh, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuqc zoux nyei. Weic zuqc zuiz nyei juoqc setv, zuiz nyei fiem-fingx oc, mouz laanh mienh hnangv nor. Mv baac Yesu cing-nzengc nyei oc, doz benx dauh baamh mienh daaih. Weic haaix nyungc? Douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc gorngv jienv oc, oix maaih dauh sieqv dorn mv gaengh hiuv duqv jiex m'jangc dorn, oix maaih dauh dorn oc. Weic naaiv oc, Yesu cuotv nyei jauv-louc doix nzengc zinh ndaangc douc waac mienh gorngv nyei. Yiem Matv^tai Sou 1 zaang 18 yiemc taux 25 yiemc gorngv, naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv oc, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh oix cuotv nyei mbuox heuc I^maa^nu^en. Cuotv daaih doix nzengc oc. Hnangv yie gorngv lorqc, Tin-Hungh nyei waac mbuo buatc taux naaic, hnangv nor hiuv duqv Ging-Sou zien. Mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien oc. Mbuo mangc taux ziex cin hnyangx douc waac mienh gorngv, liuz cuotv daaih doix nzengc. Mbuo haih cai duqv nyungc nyei oc, mv baac mv haih cuotv nzengc doix nzengc hnangv nor. Ging-Sou nyei waac gorngv mv dauh gu'nguaaz cuotv seix yiem haaix, gengh yiem wuov norm dorngx cuotv. Mengh baeqc nyei, oix maaih dauh sieqv dorn hiuv duqv jiex dorn nyei mienh maaih gu'nguaaz gengh hnangv nor cuotv daaih doix nzengc. Nyungc-nyungc cuotv daaih doix nzengc bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Baamh mienh mbuo haih cai oc, mbuo gaav daaih njang hnoi duih mbiungc lorqc, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi haaix zanc duih, duih ndongc haaix lauh mbuo maiv dauh hiuv duqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic yietc mou yietc sekv gorngv jienv mengh nyei oc. Weic naaiv bun mbuo hiuv duqv cing gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuo haih sienx, mbuo haih kaux duqv wuonv. Yesu doz benx dauh baamh mienh weic haaix nyungc? Bun mbuo haih duqv mingh taux Zaangc Diex wuov. Zoux haaix nyungc Yesu doz benx dauh baamh mienh oc? Weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc benx baamh mienh oc, daaih njoux mbuo. Mv baac Yesu benx dauh baamh mienh weic bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Mbuo mv haih oc, mbuo zuiz-mienh mv haih mingh taux Zaangc Diex wuov. Mv baac Yesu oc, ninh daaih taux bun mbuo hiuv duqv. Yo^han Sou 1 zaang 18 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv ninh mbuo gorngv, mbuo jiex daaih mbuo hoqc taux Yesu zoux zien leiz, zien jauv, ziangh maengc wuov. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo hnangv naaiv hiuv duqv jauv mingh tin-dorngh oc. Tomatv naaic gaax, yie mbuo hnangv naaiv hiuv duqv jauv mingh tin-dorngh. Yesu gorngv, yie dongh zien leiz, zien jauv caux ziangh maengc. Cuotv liuz sienx kaux yie mv maaih ganh diuh jauv. Weic naaiv Yesu oc, ninh bun mbuo hiuv duqv taux Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Yesu bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh oc. Naaiv 1 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 5 yiemc gorngv, weic zuqc maiv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh nyei mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Hnangv yie gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc zaangc zienh. Ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh oc, ninh mbuo hiuv duqv nyungc ninh mbuo zien fai mv zien oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv kungx maaih nduqc dauh. Kungx maaih nduqc dauh Yesu hnangv, oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu jauv, oix mingh tin-dorngh oix zuqc sienx Yesu. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux. Ninh hnangv nor gorngv oc. So naaiv jienv nyei bun mbuo, mv zeiz gorngv meih zaangc haaix nyungc sienx longx deix duqv, mv zeiz oc. Mbuo ganh baamh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv zeiz gorngv mbuo zoux longx duqv njoux. Mbuo duqv njoux mienh zuqc zoux longx nyei lorqc, mv baac mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en oc. Naaiv naaic hnangv nor cing nyei bun mbuo. Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, weic bun mbuo haih duqv njoux oc, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv Yesu nyei nziaamv zinh ndaangc oc, yietc doic jiex ziex doic saeng-kuv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv. Mv baac Yesu ba'gi yungh dorn nyei nziaamv yietc nzunc dorngx yietc liuz oc, ninh daic, ninh nziaamv liouc nzaaux mbuo, mietc mbuo nyei zuiz oc, bun mbuo haih duqv njoux. Naaiv hnangv nyei weic zuoqc mbuo nzuonx daaih. Gorngv naaiv fangx naaiv mbuo mv bieqc hnyouv oc, weic zuqc mbuo naaic mienh mv zuoqc jiex mbuo nor, mbuo mv hiuv duqv oc. Zinh ndaangc se gorngv mbuo maaih deix mienh, mienh maaic mbuo fai oc, liuz nor mienh zuqc zuoqc nzuonx nor mbuo bieqc hnyouv mv dien nyei. Mv baac mbuo mienh naaic mienh mv maaic mbuo ndongc haaix camv mbuo mv bieqc hnyouv oc. Mv baac zinh ndaangc hnangv ninh mbuo maaic mienh nor, yiem mbuo deic-bung zinh ndaangc ziex baeqv hnyangx jiex daaih wuov, ninh mbuo maaic mienh, ninh mbuo zorqv mienh daaih maaic nor, souv jienv naaiv oc, ninh mbuo zorqv dauh mienh ndoh jienv limc maaic, liuz maaih dauh mienh dorh nyaanh maaiz ninh mbuo, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Liuz zuoqc nzuonx daaih mv baac gorngv, Ov, naaic yie maaiz daaih nor yie zoux nyei bou, mv zeiz lorqc. Maaiz nzuonx daaih bungx nqoi ninh, bun ninh benx bungx nqoi nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zoux. Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, maaiz mbuo nzuonx daaih, bungx nqoi mbuo daaih bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo mienh oc, mbuo Iu-Mienh ninh mbuo zuoqc hnyouv oc. Zinh ndaangc mbuo maaih ziex dauh zuqc mienv hoic mbuo oc, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo daaih. Zinh ndaangc ziex dauh mbuo maaih zuiz hoic mbuo yiem mbuo maengc oc, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv nor naaic mbuo hnangv naaic nzuonx bun mienv gunv mbuo, hnangv naaic nzuonx bun zuiz gunv mbuo, aengx morh linc mbuo. Mv horpc zuqc hnangv nor oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu se dongh haaix dauh oc? Yesu naaic se Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh. Da'nyeic nyungc oc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Njoux Ziouv joux waac hnangv nor, Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daic oc weic zuiz-mienh. Mbuo hnamv zaaic gorngv mienh daic weic mbuo nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei deic-bung oc, mbuo nyei seix zeiv naaic mv maaih mienh gorngv daic div mbuo jiex. Mbuo nyei deic-bung naaic nor, maaih mienh zoux ziex nyungc weic mbuo div mbuo nyei, mv baac mv maaih haaix dauh daic div mbuo oc. Mv baac yiem Hipv^lu Sou 2 zaang 14 yiemc gorngv, weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh se mienv nyei hungh. Yesu daic div mbuo, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Daic liuz bun mbuo haih mietc nzengc daic mienv nyei hungh oc. Mbuo zinh ndaangc mbuo cuotv seix daaih mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo zoux nyei sic mbuo daaih ei jienv mienv nyei jauv, ei jienv dorngc nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc oc. Yesu ninh daaih oc, weic zoux haaix nyungc oc? Ninh daaih weic njoux mbuo zuiz-mienh. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz div mbuo oc. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv, yiem Lomaa Sou 4 zaang 25 yiemc gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo horpc zuqc daic, mbuo horpc zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Mv baac Tin-Hungh mv bun mbuo ndortv deic nyuoqc, oix njoux mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daic weic mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu oc, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, sienx liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh biux mengh fai gorngv mbiuv gorngv mbuo sienx ninh oc, liuz mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu ninh daic oc weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor naaic se daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Naaiv cing nyei hnangv nor yaac weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Yesu hnangv haaix nor njoux mbuo? Giduc oc, weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc. Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 10 yiemc taux 13 yiemc. Giduc ninh njoux mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh nyei lungh ndiev oc. Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 4 yiemc. Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo ei jienv zuiz, mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Yesu daaih njoux mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, gorngv zorqv mbuo mangc daaih, mbuo mangc jienv oc, mbuo mv hiuv duqv, mv maengx oc, lungh mapv maengh mapv hmuangx nyei mbuo mangc mv buatc. Mv baac domh mbaengx yiem juov oc, mbuo hungx jienv mingh ndortv mbaengx aqv. Mv baac mv daan gorngv Yesu bun mbuo mangc duqv buatc jauv gorngv, ov, naaic maaih mbaengx haih ndortv. Mv baac Yesu aengx jaax jouh daaih bun mbuo gorngv haaix nor jiex duqv taux mv maengx bung, weic zuqc naaic mbong, naaic kamx hlang haic haih mingh. Yesu naaic ninh hnangv nor zoux jauv bun mbuo, bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Mv daan hnangv, bun mbuo haih mangc duqv buatc yangh mv diuh jauv, yangh mv diuh jouh, dongh mingh taux tin-dorngh nyei jouh. Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor. Yesu naaic zoux njoux Ziouv naaic hnangv nor. Ninh daaih njoux mbuo naaic hnangv nor. Mbuo hungx jienv ndortv mv bung aqv. Yesu daic oc, tengx fiqv mbuo nyei zuiz oc. Ging-Sou naaic gorngv Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 2 yiemc. Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz oc, div mbuo nyei zuiz. Zinh ndaangc daauh doix mienh zoux zuiz oc, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc daic, saeng-kuv nyei ndopv oix zuqc ninh mbuo longc zuqv oc. Mv baac saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc njiec daaih gomv jienv ninh mbuo zuiz. Yietc doic ziex ziex doic ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv oc gomv zuiz. Mv baac Yesu yietc nzunc daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Hipv^lu Sou gorngv liuz ninh mietc nzengc zuiz oc. Naaiv hnangv nor yaac Giduc ninh siev ninh ganh nyei maengc weic fiqv mbuo nyei zuiz, mv daan gorngv mbuo nyei hnangv, lungh ndiev mienh. Weic naaiv oc, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc longc qangx, lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih oc. Kuv fienx hnangv nor, Yesu mv daan gorngv ninh doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih, bun cing gorngv ninh zoux nyei naaic Zaangc Diex horpc hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc, Baulo ninh gorngv Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx naaic hnangv nor, Yesu daic, ninh zangx jienv fai biopv jienv, da'faam hnoi oc ninh aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx aqv. Meih sienx Yesu nyei fai? Sienx gorngv Yesu hnangv nor zoux weic meih nyei fai? Yesu se dongh haaix dauh oc? Yesu se zoux meih njoux Ziouv nyei fai? Ninh njoux meih nyei fai? Meih zieqv duqv naaiv ninh hnangv nor zoux nyei fai? Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zuqc mun bun meih duqv longx, ninh zuqc daic bun meih duqv ziangh, ninh daic weic fiqv meih nyei zuiz nyei fai oc? Meih zieqv duqv naaic nyei fai? Yesu daic liuz aengx nangh daaih oc, bun cing gorngv ninh zoux nyei jauv naaic Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou 4 zaang 21 mingh taux 25 ninh gorngv Tin-Hungh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mv daan naaiv oc, zorngv mbuo sienx ninh nyei mienh oc, mbuo yaac haih duqv nangh daaih. Yesu daic liuz oc, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Ih zanc sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, zorngv mbuo qiex dangx oc, mbuo daic mingh nor, mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv oc. Mv baac mbuo nyei sin biopv njiec ndau mi'aqv oc. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv nzuonx daaih oc, liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh yiem ndaamv-lungh oc. Ging-Sou ninh gorngv, Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mv zuqc caih taux hnangv nor. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, Yesu daic aengx nangh daaih naaic bun nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc, mbuo yaac duqv nangh daaih hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Da'faam nyungc mbuo mangc taux, da'yietv Yesu Giduc se doz benx dauh baamh mienh Tin-Hungh oc. Da'nyeic Yesu Giduc se zoux Njoux Ziouv oc. Mbuo haaix dauh oix gauh mv fungc aqv? Yesu Giduc zoux mbuo Njoux Ziouv nor mbuo oix gauh. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo, Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Ziouv joux waac mbuo zungv maaih camv nyei, mbuo Iu-Mienh nyei fingx mbuo mv bieqc hnyouv taux joux waac. Mbuo hiuv duqv gorngv nyei eix leiz lorqc, mv baac zien eix leiz mbuo mv bieqc hnyouv oc. Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv Yesu zoux Ziouv, Gong-Zoh Sou 10 zaang 36 yiemc. Mv baac ninh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Yie naaic hnangv nor. Zeiz lorqc, ninh zoux Ziouv, ninh zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv. Ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov nyungc Ziouv. Ninh zeix, mv daan hnangv, ninh zoux Ziouv gunv mienh nyei. Mv baac yie naaic gaax, ninh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Ninh zoux Ziouv gunv meih nyei fai? Se gorngv Yesu zoux Ziouv oc, maaih eix leiz gorngv oc, mbuo mbuoqc nzengc ninh. Mbuoqc nzengc ninh oc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc hungh hec mbuoqc, mbuo mbuoqc hnangv, mbuo mbuoqc ninh nyei waac, mbuoqc Ging-Sou. Mbuo ei nzengc ninh hatc nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Liuz hnangv Bide Sou gorngv nor, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih ninh, bun ninh zoux Ziouv. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc, taaih Tin-Hungh bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuoqc nyei jauv hnangv nor, muangx nyei jauv, ei jauv naaic. Ziouv nyei joux waac naaic mbuo mienh zungv nangc bieqc hnyouv weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh zoux ziqc Ziouv oc. Zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo zoux bou nor, mbuo hiuv duqv deix orv, dauh mienh naaic zoux bou nyei oc. Mv baac mbuo buatc ih zanc mbuo buatc zoux bou mienh, gong-bou mienh zungv corc haih zoux ciouv bun gong-ziouv nyei oc. Mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei joux waac oc. Ziouv nyei joux waac naaic, mv gunv gorngv Yesu naaic jiex daaih ih zanc nqa'haav naaic yietc liuz ninh zoux Ziouv oc. Dongh cor, mbuo mienh waac gorngv dongh cor nor, jiez gorn naaic mv gaengh zeiz mbuo baamh mienh ninh daaih zoux Ziouv nyei. Zinh ndaangc ninh daaih zoux Ziouv, ih zanc ninh daaih zoux Ziouv, mv gunv gorngv ninh mv zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Nqa'haav hingv oc, ninh daaih zoux Ziouv nyei, mv gunv gorngv mienh mv bun ninh zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc. Dauh dauh mienh oix zuqc nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Tin-Hungh Zaangc Diex. Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang 11 yiemc. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih oc. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Maaih norm ziangh hoc mouz laanh mienh zuqc gueic njiec oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh wuov zuqc gueic njiec zieqv duqv gorngv ninh Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mv sienx ninh oc, mv baac zuqc zieqv duqv gorngv ninh zoux Ziouv. Mv gunv gorngv ninh mv zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc, mv baac ninh zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc, zeix nyei nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Naaiv hnangv nor, mv gunv gorngv mv zeiz meih mbuo nyei Ziouv, ninh daaih zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh puix duqv mienh ceng ninh nduqc dauh hnangv gauh hlo jiex, zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang 15 yiemc. Mv gunv oc, ninh mv zoux Ziouv gunv mbuo maengc fai oc, mv baac ninh daaih zoux Ziouv, ninh zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc, mv baac se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Tin-Hungh oc, Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh hnangv nor, mbuo longc mbuo nzuih nyiemc ninh. Mbuo nyiemc oc, Yesu zoux Ziouv, bun ninh gunv mbuo nyei maengc, gunv nyungc-nyungc oc, norm-norm dorngx. Mv zeiz gorngv kang naaiv mv bun ninh gunv oc, ih hnoi yie bun ninh gunv, mv baac njang hnoi mv zeiz, norm-norm dorngx bun ninh gunv. Mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, maaih eix leiz naaic hnangv nor. Nyungc-nyungc sic mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac hnangv nor zoux. Naaic hnangv nor yaac bun Tin-Hungh gunv nyei maengc hnangv nor, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc oc, mbuo, se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx oc, mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo sienx gorngv hnangv nor, se gorngv yie longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, yie ziouc duqv njoux. Mbuo sienx hnangv nor. Weic zuqc Yesu nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo hnangv nor nyiemc, mbuo hnangv nor sienx, mbuo duqv njoux aqv. Mbuo gengh sienx hnangv nor, mbuo duqv njoux. Mbuoqc Yesu zoux Ziouv se benx mbiuv yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Naaiv hnangv nor, mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc benx mbiuv gorngv taux sienx Yesu nyei maengc fai gorngv sienx Yesu mienh nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc bun Yesu zoux Ziouv gunv norm-norm dorngx. Mv zeiz mv nqanx mv nqanx mv nqanx, mv hnoi mv hnoi, mv zeiz oc. Oix zuqc hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv ih hnoi nor daaih bun Tin-Hungh, ih hnoi yie mingh zoux leiz. Mv zeiz oc. Hnoi-hnoi mbuo ziangh oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo buangh zuqc sic mbuo zuqc ginv oc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo zuqc hnangv nor ginv. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor. Yesu zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv oc, weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Yie naaic gaax mbuo, ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv aeqv, ninh zoux nyei Ziouv nyei, mbuo mbuoqc ninh longx haic aqv. Mv gunv gorngv mbuo gorngv ninh mv zoux nyei Ziouv, ninh mv gunv, ninh mv gunv jienv nyei maengc oc. Mv baac Yesu se zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 36 yiemc gorngv maanc muotc nyei Ziouv. Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv, ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Nyungc-nyungc ei ninh oc, haih mingh haih daaih weic ninh. Mbuo maaih diemv qiex se weic ninh hnangv. Mv baac maaih deix ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maaih deix zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Zieqv duqv en-zingh nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, diemv qiex ninh mbuo haih mingh haih daaih naaic, Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih, ninh mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei mienh oc. Zieqv mv duqv Tin-Hungh en-zingh, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo maengc ninh mbuo ganh maaih daaih. Ninh mbuo ziangh nyei seix naaic, ninh mbuo ziangh nyei seix naaic, ninh mbuo daix ninh mbuo gaav daaih maaih Tin-Hungh mv baac ninh mbuo ziangh zoux sic naaic, ninh mbuo haaix jangx ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei aqv. Weic naaiv oc, mbuo se Tin-Hungh nyei mienh, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo zuqc mbuoqc ninh zoux Ziouv oc. Zorqv ih zanc mbuo mbuoqc naaiv longx haic aqv, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo daaih zuqc mbuoqc nyei. Mv baac zorqv ih zanc mbuo hoqc duqv mbuoqc naaic longx haic. Zorqv mbuo mv hiuv duqv mbuoqc nor, mbuo mangc oc, mv haih mbuoqc nyei mienh naaic, yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih sic camv yiem ninh mbuo maengc. Mbuo buatc jueiv faix nyei mv mbuoqc domh mienh nyei mienh nor, hlo daaih yaac maaih sic yiem ninh mbuo maengc. Mbuo mangc daaih hnangv nor, mv zuqc gorngv taux mbuo mangc taux camv nyei zueiz loh nyei mienh, mbuo naaic gaax faix meih mbuoqc meih domh mienh njaaux nyei mv mbuoqc lorqc. Ninh zorqv ninh mbuo mv mbuoqc hatc maaz nyei jauv oc, hlo daaih ninh mbuo mv haih mbuoqc Tin-Hungh. Yie lorqc gorngv nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh jiez gorn daaih oc, sorng mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh hungh hec nyei mbuoqc hungh jaa, mbuoqc doqc diex maac, mbuoqc jien fouv, zorqv dongh mbuo horpc Tin-Hungh nyei wuov deix oc. Mv baac zorqv mv mbuoqc Tin-Hungh nor, ninh daaih mv mbuoqc nyungc oc. Zeix ninh mbuo daaih dauh ninh mbuo mv mbuoqc, yungz daaih ninh mbuo daaih dauh ninh mbuo gauh faanv mbuoqc, ga'hlen nyei mienh fuoc ninh mbuo fuoc mbuoqc. Naaic mbuo buatc mbaih jienv hnangv nor, Tin-Hungh zeix daaih naaic maaih yietv maaih nyeic nyei lungh ndiev oc. Maaih ninh lingc maaih ninh leiz nyei, maaih yietv maaih nyeic lungh ndiev nyei. Se gorngv maaih kang piatv mingh nor, mbuo buatc yietc zungv piatv nzengc aqv. Naaiv jienv mbuo, mbuo, Yesu ganh gorngv nor, naaiv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv naaic benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh. Gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv benx waac-nzamc nyei. Gorngv Ziouv, mbuo daux gaux mbuo gorngv Ziouv naaic mv zeiz oc. Se gorngv mbuo gorngv Ziouv nor, mbuo gengh mbuoqc ninh nyei waac nyei fai, muangx ninh nyei fai? Se gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo gengh muangx ninh, ei ninh nyei fai? Fai mbuo gorngv benx waac-nzamc hnangv? Yesu zoux oc, zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo gorngv jouh naaic mv gaux oc, oix zuqc ziangh. Oix zuqc ziangh dongh mbuo ei jienv Tin-Hungh oc, zoux mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz gorngv hnangv nyei. Mbuo jangx diuh haaix longc nzuih nyiemc, mv baac hnyouv mv sienx oc, hnangv nor. Maaih dauh mienh ninh zoux faatv nyei mienh oc, zoux mienv nyei mienh. Mienh camv gorngv sienx Yesu, ninh yaac gorngv ninh oix sienx Yesu. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mienh zioux mbuo maiv leiz, ninh yaac gorngv ninh oix zioux mbuo maiv leiz. Mv baac nqa'haav ninh buatc Tin-Hungh zoux gong mbuoqc horngh nyei sic, buatc Bide mbuo daaih zoux mbuoqc horngh sic, ninh oix longc nyaanh maaiz ninh deix qaqv. Bide gorngv mbuox ninh, Gong-Zoh sou 8 zaang 9 zaang, ninh gorngv, Meih caux meih nyei zinh nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh mv sienx kaux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx kaux Yesu mienh mv zuqc mietc. Mv baac wuov dauh mienh oc, ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei, ninh yaac gorngv ninh zioux mbuo maiv leiz. Mv baac Bide gorngv ninh oix zuqc mietc, weic zuqc ninh mv sienx kaux Yesu, longc nzuih nyiemc hnangv, longc maengc zoux ziangh hnangv, mv baac hnyouv mv sienx, mv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh oix longc qaqv weic zuqc zinh ndaangc ninh zoux faatv nyei mienh, ninh oix Tin-Hungh longc ninh zoux gong, oix buatc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh gorngv, O Bide aah, tov mbuo tengx yie daux gaux maah, bun Tin-Hungh guangc nyei zuiz aah, bun yie duqv njoux. Bide gorngv, Meih ganh tov oc. So naaiv mv zeiz gorngv mbuo gorngv liuz waac, mbuo ziemx liuz wuom hnangv. Mv baac Tin-Hungh zoux Ziouv naaic, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc hnoi-hnoi mbuoqc jienv ninh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo naaic gaax, mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Maaih deix gorngv Yesu se longx haic, zorc baengc nyei ndie-sai. Maaih deix gorngv Yesu naaic zoux douc waac nyei mienh. Yesu gorngv, Jienv nyei, mienh gorngv hnangv nor naaic jienv nyei oc. Mv baac yie oix hiuv duqv gorngv mbuo gorngv naaic haaix dauh. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo hnangv yie naaic mbuo nor. Mienh gorngv Yesu naaic hnangv nor hnangv nor lorqc. Mv baac meih mbuo ni oc, meih mbuo gorngv Yesu naaic haaix dauh? Mv daan gorngv mbuo gorngv hnangv, mbuo haih gorngv Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Njoux Ziouv, Yesu doz benx dauh baamh mienh, Yesu daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh, zeiz lorqc. Mbuo haih gorngv nyei. Mv baac mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx yiem mbuo hnyouv, sienx yiem mbuo nyei maengc, ziangh ei mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx gorngv Yesu se doz benx dauh baamh mienh, Yesu se Tin-Hungh singx Dorn, Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh daaih njoux mbuo. Mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc, ninh daaih njoux mbuo. Mbuo mangc jienv ndortv mbaengx aqv, ninh daaih njoux mbuo, bun mbuo mangc duqv buatc njang. Mbuo sienx gorngv se gorngv mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, hnangv nor ninh gorngv heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo yaac ei jienv ninh zoux. Hnangv nor ninh gorngv heuc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mbuo yaac mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Hnangv nor ninh mbuox mbuo zoux cing-nzengc, mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei jauv. Hnangv nor nyei, se gorngv ninh zoux mbuo Ziouv nyei mienh naaic hnangv nor oc. Meih mbuo gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Mbuo ganh zuqc dau, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo hnamv hnamv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Yesu naaic gaax Bide, Mbuo hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai oc? Buo nzunc oc, Bide gorngv, Ziouv, yie hnamv meih lorqc, mv baac yie hnamv meih hnangv haaix zanc doic nor hnamv hnangv. Yesu hnamv mbuo naaic siev nyei hnamv, peix fuc nyei hnamv, mbuoqc horngh nyei hnamv. Ninh siev ninh maengc weic mbuo, weic ninh nyei hnamv oc. Mv baac mbuo hnamv ninh oc, haaix zanc doic mbienc bun mbuo nor mbuo hnamv nyei lorqc, mv mbienc nor mv hnamv lorqc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu oc, zoux maanc muotc nyei Ziouv, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv oc, wuov nzunc hnoi mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hnangv haaix nor haaix zanc ziangh, hnangv nor haih doix-dangc taux Yesu, mbuo sienx nyei jauv oc. Baulo gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh jienv nyei mienh, maiv maaih haaix dauh gorngv Yesu zoux Ziouv. Yie gorngv mbuo, cuotv liuz Singx Lingh dorh mbuo oc, mbuo mv haih gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'3 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh mbuo gorngv Yesu zoux Ziouv, mbuo mv haih gorngv oc. Zeiz lorqc, mbuo haih gorngv Yesu zoux Ziouv lorqc, mv baac gorngv gauh benx waac-nzamc hnangv. Mv zeiz gorngv Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv Ziouv gunv mbuo nyei maengc wuov dauh. Mv gunv meih zipv fai mv zipv oc, Yesu daaih zoux Ziouv nyei. Mv gunv meih mbuoqc fai mv mbuoqc, Yesu daaih zoux Ziouv nyei oc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zuqc mbuoqc ninh, ginv mbuoqc ninh zoux mbuo nyei Ziouv dorh mbuo oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie ziangh jienv yie ganh nyei maengc oc. Laengz gorngv, norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec, sung-sung nzuih oix zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv. Lomaa Sou 14 zaang, maaih norm ziangh hoc oc, sung-sung cing-mborqc, sung-sung nzuih oix zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv. Mv gunv ninh mbuo sienx mv sienx naaic, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu zoux Ziouv, zeiz nyungc nyei Ziouv, Yesu zoux zuoqc mienh wuov dauh Ziouv. Hnangv nor mbuo zieqv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ziangh taux jangx, janx nyei waac gorngv benx atheist, practical atheist. Ninh mbuo ziangh taux jangx mv maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh naaic mv zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh ninh mbuo lorz, mv bangc kaux Tin-Hungh mv lorz, ninh mbuo ziangh goiv ziangh ninh mbuo maengc hnangv. Mv zeiz gorngv hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc bun Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo nyei maengc, goux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv nor ziangh, mv zeiz. Yesu se dongh haaix dauh? Mbuo piatv ndutv oc, mouz laanh mienh maaih hnoi zuqc dau Tin-Hungh. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Maaih norm ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh piatv ndutv oix zuqc dau Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo hnangv nor dau se jienv jiex wuov joux waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor dau Yesu se Yesu dongh haaix dauh, jienv jiex wuov nyungc dau yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh piatv ndutv. Yesu Giduc se Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv caux zoux Ziouv. Kungx Yesu hnangv haih zuoqc mbuo, kungx Yesu hnangv zeix mbuo daaih. Mv baac mbuo baamz zuiz leih ninh, liuz ninh zuoqc mbuo, bun mbuo, kungx Yesu hnangv, Singx Lingh hnangv haih ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Kungx Yesu ganh hnangv bungx nqoi mbuo nyei zuiz nyei limc, bungx nqoi mienv nyei limc dongh ndoh jienv mbuo, bun mbuo nzuonx daaih haih duqv bungx nqoi nyei mienh, duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaiv oc, mbuo zuqc hiuv. Se gorngv mbuo zaah liuz Yesu mv zeiz zoux mbuo Ziouv, mbuo zuqc nyiemc oix zuqc mbuoqc ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc, weic zuqc Yesu Giduc se Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh, weic zuqc Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Yesu Giduc se zoux Ziouv. Yesu Giduc se dongh haaix dauh bun mbuo? Ging-Sou ninh gorngv, corc mbuo hnamv ninh, mbuo ziouc ei jienv ninh lingc zoux. Mbuo mangc duqv buatc, mangc duqv cing nyei oc. Mbuo sienx ninh naamh nyouz nyei mienh aeqv, maaih mbiuv nyei. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tin-Hungh hnamv baamh mienh cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Mbuo zanc yiem Mbetc^le^hem, mbuo zanc guaix jienv maaz zoih, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Yiem mbuo mangc yungh mienh, yiem ziangh mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Ziouv, Ziouv, dongh mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Mbuo zanc yiem Mbetc^le^hem, mbuo zanc guaix jienv maaz zoih, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei heix ziux jienv domh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Mbuo zanc yiem Mbetc^le^hem, mbuo zanc guaix jienv maaz zoih, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.